Jadi hami ro sian Medan, sian Tano Parserahan. Ima adong sada dibaen hami punguan, punguan PTMI, Muda-mudi Marbun. Ima Persatuan Toga Marbun Indonesia. Jadi hami ma muda-mudina na adong di Medan. Jadi hami di Medan on sengaja dibaen hami Muda-mudi Marbun Medan. Asa unang adong be nian angka Marbun i marsibuatan. I do memang dibaen hami, makana dibaen hami Federasi Muda-mudi Marbun Kota Medan. Jadi hami adong do kegiatan nami na piga-piga, na piga taon on. Jadi dianggap hami do sada keluarga i marsiar Marbun, keluarga Muda-mudi Marbun. Jadi hami ro sian Kota Medan, tung sadia pe na ro, ba las ma roham disi apala sidoli. Jadi pesan nami ima sian generasi Muda-mudi Marbun, selamat berbahagia. Semoga keluarga yang sehat dan juga keluarga yang setia sampai mati. Hami sering do napos, tong disi adong Marbun. Jadi molo Marbun, ndang adong naposna. Jadi sarupa do sebenarna. Sering do berkegiatan secara sinkronisasi. Ima mungkin na boi dohonon nami tu ampara nami, ampara sidoli. Ba molo nung mangoli jala nung marhasohotan, ba boi nian ma aktif ma nian. Unang annon. Ah, jala sungkun jo parni jabu inna kan. Artina tetap ma tabangun generasi Muda-mudi Marbun on asa lam tu majuna. Ima mungkin na boi dohonon nami, mauliate, botima. Aha do? Jadi, aha do? Putar ke kiri, hey. Norma harus putarlah ke kiri. Ai marga aha do ate? Marga Lumban Gaol, tulang. Alai tora hamu si Tomor, angka rohangku. Sotung na gabe ganti na rohangku. Jadi horas ma di ampara sidoli nami. Palegat-legat tutu do hita na marampara di hamuna marga Lumban Gaol. Ro hami nuaeng dison sian ampara sidolimu marga Napitupulu. I ma parhitean ni las ni rohanta di naung manjalo pasupasu pardongansaripeon beremu helanami dohot borunta. Marhite i ro hami, marhite ruhut ni adat, huingot hami angka hata ni natuatua, hot pe jabu i hot do i margulang-gulang, sian dia pe bere mangalap boru, sai tonggo i boru ni tulang. I ma na huingot hami ampara sidoli, di naung singkop godang hujalo hami sinamot ni borunta i, godang sibutong-butong. Tung apala otik pe hukotil hami, alai dohonon nami ma songon hata ni situatua. Tintin na tinopa, hodong do i les ni ruma. Otik so sadia sinamot ni borunta hupasahat hami tu ampara sidoli nami marga Lumban Gaol. Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasu. Jadi on pe hupasahat hami tu hamu, pasahat hami. Jadi mauliate ma di hamuna anggi doli nami. Di tumor ni borunta i, dipasahat hamu tu hami haha dolimuna marga Lumban Gaol. Mauliate godang ma di hamuna, tanda do hamuna parbue ni bosta, na so marlaok bota, na so lupa hamu di hata, na so lupa hamu di tona. Songon i ma dohonon nami tu hamuna anggi doli nami. Sai anggiat ma tu ganjang na umurta, tu angka ari na mangihut. Didok natuatua, balga ni ruma, balga ni sogok. Gabe na borunta na matua, umgabean ma borunta na poso. Didok pe ito, di jolo ni ari to, Napitupulu do ho boru Napitupulu. Anggo di jolo nami, tong do ho boru Gaol. Jadi molo di huta nami on, molo patimbo ho dohot marga Lumban Gaol, bapa do tong dohononmu, songon i ma dohononku tu ho ito, asa anggiat hatop ho di litian dormu, tubuan laklak ho tubuan singkoru tu angka ari na mangihut. Hipas hamuna bere nami di pardangartoan, hipas hami hu tulangmuna di bona ni pasogit. Asa songon nidok natuatua ma dohononku tu ho bere dohot ho boru. Napuran tano-tano rangging marsiranggongan, tumpa dao-dao pe tondinta, badanta tondinta i ma marsigomgoman. Jadi ho do manjalo musikta, asa hita doli. Jadi hami do manjalo. Jadi nga las be roha ni ampara sidoli nami marga Lumban Gaol, pande nami. Asa masihorasan hami, baen ma hata ni tintin marangkup i. Nasida ma di hami. Mauliate ma tulang. Olo. Pas masuk mulai ma. Gabe, gabe. Olo. Nah, mauliate. Kita borhat hita. Tugas tong ma saksi. Mula kata roha, olo, ade do. Oh, mula seorang diri nama. Kakak seorang diri. Alai on ma tandana tiur. Pasupasu ni Tuhan di hita, dibaen na olo, mengkel tu hita dibaen na olo. Ai sumurung do pasupasu tu angka ina na dua. Denggan ulaonna. I do paling utama, sektor gabe ma guru nami. Dison. Mula manarita ho, molo tung songon on pe tipisna. Alai ulos na ganjang do sitorop rambu. Ganjang barita gabe, ganjang barita horas. Ulos pansamot do goarna. Pansamot angka na uli, pansamot na denggan. Asa andor hadumpang patogutogu lombu, andor hatiti patogutogu boru. Nang saur matua ma ho ito tu joloan on, saut tu na paidingin patogutogu. Ima tutu. Asa sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan. Ima tutu. Baen ma panggabean. Gabe ma gabe. Ulos pansamot on, ulos na uli siganjang rambu on. Pasahaton tu ho lae Silaban, pasahaton tu ho ito Pinaribot. Bagi roha tu Tuhan, marhitehite ulos pansamot on. Anggiat ma ibasibas na horas on, jala tung saur matua hita on sude. Anak i nunga gabe ratu, boru i nunga gabe parumaen. Marsianjuan hita di angka na hurang, marture hita di angka na hurang denggan. Tapasiring ma parsalisihan, taraup-raup ma holong na sian Tuhan, taraup ma holong na marsihaholongan, marpamudu hita tu dolok tu toruan. Tu helanta ma dohot tu borunta.